Mamangi matamda Prithvi asi sangsar ani thokna khaidoklammi. Taibang miyoibagi sangsar haiba ama aduga hingchabasinggi sangsar haiba ama. Taibang miyoibasinga hingchabasing asiga yamna tattana lan soknarami. Taibang miyoibasing asina ingna sikna nungsi chanana hingba pamlami. Aduga hingchabasing asina taibang miyoibasing asibu khudum chanduna thamlaga Prithvi asida makhoina maning tamna panba pamlami. Asumna hingchabasing amadi taibang miyoibasing asi yamna tattana lan soknarami. Lan yamna stoina soknaba asina maram oiraga Prithvi asi santi phanglamde. Matam kuina chahi kaya changna lan soknaraba matung hingchabagi ningthau adu taibang miyoibasingna hatoktuna maithiba pirami. Madudagi hingchabasing adu makhoigi sangsar aduda amuk hanna hankirami. Madudagi Prithvida lairiba miyoising asi santi leina matam khara palami. Makhoina lan asi loire haina khalami adubu lan asi hojiksu loidri. Asomda hingchabasingi sangsar aduda atopa hingchabagi ningthau ama amuk thoklaklami. Hairiba hingchabagi ningthau asigi mamingna Morbius kaurami. Mahak asi mamangda palamba hingchaba ningthau adugi masanupani. Maadi mafam aduda lairiba hingchabasing aduga yamna khetnarami. Aduga magi wakhalolsu atai hingchabasing adudagi tongalami. Kodungda lairiba magi hingchaba mantri mayam aduna magi mapa hat khibagidamak makhoina Prithvida landaduna Prithvida lairiba miyoising asi tumna hatuna mapagi laman khumsi haina haraklami. Adubu matam asida Morbiusna mahakti taibang miyoibasing asiga lan soknaba pamde haina haraklami. Magi wa adu tabada manakta phamlibi magi bor mantri Linin hairibi hingchabi aduna karem kathaina bagi mawongda hojik mahak taibang miyoibasing adubu kirabra haina hangjilaki. Matam asida Morbiusna mana taibang miyoibasing asibu kibagi wa nate. Taibang miyoibasing asi makhoina kaidongnungda hanthana khak khalloidabani. Makhoigi mabudi marausing asibu makhoina tarai taraina lauba chumde. Madugi sakhi haibabu mamangda makhoi taibang miyoibasingi makhutta maithikibani. Hojik makhoi lan taunabagi matam natre adugi mahutta makhoi taibang miyoibasinga santi leina hingminnanaba honasi haina harami. Asigumba magi mayamga manadaba wakhalol asida mahakpu kana amattana yaramde. Bor mantri aduna phawba mahakti pangdabani yeknababu kiduna nathaiduna chenaba hotnabani haina haibirami. Mayam aduna magi wakhalol adu yaningdrabasu mana ngamnaba hotnagani. Mana taibang miyoibasing asiga nungsi chanana hingnaba soidana hotnagani haina leplami. Madudagi mahak taibang miyoibasingna hingliba miyoibagi sangsar aduda amuk laklami. Mana miyoibagi sangsar asida lakpa matam asida mahak asi magi hojik oiriba saktam aduda miyoibasingi marakta changlabadi khudong chadaba mayoknaragani khanduna masak matau yamna phajaraba nupa amagi saktam olami. Aduga miyoibasing aduna khunda leitaduna leiriba khungang aduda laktuna khun aduda mahaksu leirami. Matam khara miyoibasingi khungang aduda leirakpadagi Morbius miyoibasingi lamchat sajat amadi hainabasing adu mayek sengna khangba horaklami. Khungang aduda leiriba miyoising aduga punna thabak suminaduna mayamgi mateng pangduna amadi miyam aduga chamin thakminaduna punna hingminaba aduda mahaksu yamna nungaiba ama phawrami. Hairiba mayam asi mana magi hingchabagi sangsar adudadi uba phanglamde. Aduga mana amuka hena taibang miyoibasingi marakta leiningbagi maram amana mana leiriba khungang aduda Julian kaubi nupi amasu leirami. Hairiba nupi asi mabudi marosing yamna leibi makhut masa yamna haibi nupi amani. Mana puthokpa anauba khutsu khulai mayam ama sijinaduna khungang aduda leiriba praja miyam adu yamna laina aruba thabaksi komna tawduna hingba ngamlami. Asumna mana lairaba kaya ama mateng pangduna punna hingminaba asi uraga Morbiusna mabu yamna nungsijarami. Khungang asida punna leiminarabanina Julianasu Morbiuspu nungsiba phawraklami. Tapna makhoi anisu nungsi lambida khongdaraklami. Morbiusnasu Julianbu yamna nungsijarami aduga
Julianasu Morbiuspu yamna nungsijarami. Adubu Julianadi Morbius asi hingchabani haiba khanglamde. Asomdana amuk hingchabasingi laibak aduda Lenin hairibi hingchabi aduna magi manai mayamsing aduga wa tanarami. Aina matau karamna makhoigi chinjak oiriba taibang miyoi basing asiga marup sanagani. Aikhoigi ningthau asi ngaura male. Aina ningthau oram labadi taibang miyoi basing asibu tumna halaga nungtigi chaknen chabada hauraba mathel ama oina chathokani haina hairaki. Matam asida magi manakta leiriba ningthau adubu yamna nung sijaba mantri amana mana hairiba wasing adu munang khantharaga hayu. Ningthaubu hullaga nganganu haina hairami. Madudagi Leninna mana hainingbata haigani makhoina mangonda kari tawjaba ngamgani haina hairamlaga mahak sekpi amagi saktam onduna taibang miyoibasing aduna leiriba sangsar aduda amuk laklami. Mana Morbiuski matung inaraktuna mana tawribasing adu yengduna leirami. Tasengbadi mana mafam asida lakliba asi magi yeknabasing asibu hatke haiduna lakpani adubu mahak ningthau Morbiusna oiramliba phibam aduda amukka hena sauninglami. Morbius asi tasengna taibang miyoiba onba pamlaba male haina mana khalami. Morbius hauzik Julian ga loinana mafam amada miyam tinba mafam amada achapot chaminaduna leiri. Matam asida Leninna taibang miyoibasing asida Morbiuski asengba saktam asi uthoklage khanduna mana manakta leiba umang amada laklami. Umang aduda leiramba tamthiraba sakai sing adu Leninna khudum chalami aduga mana sakai sing adubu Morbius amadi Juliana leiriba mafam aduda thajilaklami. Sakai sing adu chensilakpa ubada mafam aduda leiramliba miyoi sing adu loina kaiduna chenakhirami. Morbiusna sakai sing adubu fudattuna tanthoklami khara amana hatoklami. Mana pangthokliba thabak pumba mana taibang miyoibagi hakchang aduga loinana tawrami. Juliana su magi oiba khulai kaya ama sijinaduna sakai sing adubu hatpada tantokpada Morbiuski mateng panglami. Asumna makhoi ani changduna mafam adugi praja miyam sing adugi mathwai kanbirami. Matawasi ubada Lenin yengduna leiba ngamlaktre. Madudagi mahak masamak Morbiuski manakta paisilaki aduga magi thauraba khujil aduna Morbiuski mapambom aduda khotlami. Morbiuski mapambom adu yamna thina soklami. Adubu khudak aduda magi hingchabagi sakti aduna magi asokpa adu phankhirami. Khudak aduda magi asokpa oisinkhiba adu Julian mamit magna uhaurami. Masidagi mana Morbiuspu kiba phauраklami. Mafam aduda leiriba sa nga sing adu kibadagi mana Morbiuspu kibana henjilaklami. Nupi adugi matau adu uraga somdana Leninna khangna nuklami. Aduga mana makhatana sakai mayam ama thajilaklami. Mana thajilakliba sakai mayam aduna Julian gi manaktamna changsilaklami. Madudagi Morbiusna mahak hauzik magi asengba hingchabagi saktam adu ondrabadi Julian bu kanba ngamlaroi haiba khanglami. Madudagi mana khudak aduda magi hingchabagi saktam adu olaklami aduga sakai sing adubu tumna hatlami. Magi matau adu ubada hanadagi khara kiduna leiramba Julian amukka hena kiraklami. Morbiusna soibadagi magi hingchabagi khujil aduna Julianda khotkirami. Thawdok asi kana amatana uhauramde Julian matomta khanglami. Hingchabagi khujinna khotpadagi hu changduna Julian khudak aduda wanthaduna takhirami. Mafam adudagi sanga sing adu hatpa loiraba matung Morbiusna Julian bu konkhatpirami. Ngaihak leiraba matung miyoi khara changsilaktuna Julian gi asokpa adubu yenglami. Julian asi haujik hingchabagi mahu changkhre mahak kanba ngamlaroi haina miyoi sing aduna hairami. Matam asida Morbiusna mahakna Julian bu soidana kangani mahak hidak thiba chatlukhige hairamlaga mafam adudagi tholaklami. Madudagi Morbius magi hingchabagi sangsar aduda amuk laklami. Lenin su magi thabak adu mai pakle khanduna amuk hanna hingchabasingi sangsar aduda halaklami. Mana mafam aduda halaklaga mafam aduda leiriba mantri sing aduda asumna hairami madudi Morbius asi haujik taibang miyoiba onduna leikhre.
मरम असिना मखोइगी हिंचाबसिंगी निंगथौसी माना ओइरगनी हाइना हाइरमी अदुगा माना निंगथौगी तांगबल अदुदा काखत्तुना फमखिरमी माना असुमना तौरिबा मतौ असि उबदा निंगथौबु यामना निंगजबा भोग साइरिबा निंगथौगी मनाय अदुना हाइरई लिनिन नहांगना कैदौनुंगदा निंगथौ ओइबा यारोय नहांगना निंगथौ ओइगे हाइरबदी निंगथौसिंगना मखोइगी मथबाक्ता हापनबा नुंग मखल अदु नहाकीसु यावगदबनी अदुगुंबा शक्ति लैबा नुंग मखल अदु नहाकीदि यावदे मरम असिना नहाक निंगथौ ओइबा यारोय हाइना हाइरमी अदुगा माबु निंगथौ खुबम अदुदगी चिंथगी हाइना होटनरमी मदुदगी मागी मनाक्ता हेक चंगसिलक्पगा लिनिनना मागी शक्ति अदु सिजनदुना भोक्सबु माइथिबा पिरमी असिगुंबा लिनिनगी शक्ति असि कीबदगी मागी मखा थाबदा लैरिबा मनाइसिंग अदुना मागी याथंग इलमी माना निंगथौ ओइरे हाइबदा मखोइना लोइना यारमी मतम असिमक्तदा मोरबियस कोनुंग अदुदा लाक्लमी माना कोनुंग अदुदा चंगलक्पदा मागी मनाइ कना अमतना माबु निंगथि नुंगाइना तौबिरक्लमदे अदुबु मयाम अदुगी मरक्तगी बोक साइरिबा मनाइ अदु मागी मनाक्ता चंगसिलक्लमी मदुदगी माना मोरबियसता महाग मफम अदुदगी यामना थुना चटख्रो हौजिक लिनिनना महाग मसामक निंगथौनी हाइना लाउथोख्रे माना माबु सोइदना हातख्रगनी हाइना हाइरमी मदुदगी मोरबियसना महागना मंगोंदा करिसु तौबा ngamloi अदुबु महाग ताइबंग मियोइबा अमक कंदबा याद्रे हिंचाबसिंगी महु लौथोकनबा हिदाक अदु मंगोंदा अमुक्ता पियु हाइना हाइरमी मदुदगी भोक्सना मोरबियसता हिदाक अदु पिरमी मतम असिमक्तदा लिनिन मखोइ अनिगी मनाक्ता लाक्लमी लिनिन उबदा भोक्स कीबना थक थक निग्लमी मदुदगी लिनिनना मोरबियसता मागी मथबाक्ता यावरिबा निंगथौगी नुंग अदु मंगोंदा पिरक्लो महाक हौजिक निंगथौ ओइबदा मतिक चाद्रे हाइना हाइरमी मोरबियसना अमुक मागी मियोइसिंग अदुदा फावबा खुद थाबा ngamba महाक्ति माना हेना निंगथौ ओइबदा मतिक चादे माना नुंग अदु सुंपी पिरोय हाइरमलगा माना बॉक्स पुपुदुना संसार अनिगी ताइनफम थोंग अदु तमना चेलक्लमी थोंग अदु हेक यौरक्पगा बॉक्सना लिनिनदा महाक हौजिक ताइबंग मियोइबगी संसार अदुदा चंख्रो महांगना थोंग अदु ngaktuna thingduna lehorage haina hairaklami mahangna hairiba adu मोरबियसना यारदुना मोरबियस मफम अदुदगी थोंग अदु लांथोक्तुना ताइबंग मियोइबगी संसारदा अमुक हन्ना लाक्लमी बॉक्सना संसार अनिगी ताइनफम थोंग अदुबु यामना कन्ना थिंजिनबा होनरमी अदुबु मफम अदुदा लिनिन लाक्पना हांदुना महाक थोंग अदु मपुंग फाना थिंजिनबा ngamhौद्रे लिनिनना खुदक अदुदा महाकपु हातोखिरमी बॉक्सना मागी अरैबा शक्ति सिजिनदुना थोंग अदु थिंजिनबा होनरमलबनिना हौजिक थोंग अदु अमुक हांदोकनबा होनबदा नुमित खरनी चंगबा तारमी सोमदना अमुक मोरबियसना हिंचाबगी महु चिंगथोकपा ngamba हिदाक अदु पुरक्तुना जुलियनबु कनबीरमी मयाम अदुना मोरबियसबु जुलियन कनबीबगी दमक थागतलमी जुलियन हौजिक मागी अनाबा अदु फरे अदुबु माना मोरबियसका लाथोकनबा होनरक्लमी मोरबियसना कौबा महांगना तासिनरमदे अदुगा महाकसु ओनसिनदुना वारी सारमदे अदुगा माना ममांगदा थोखिबा अरोनबा थौदोकसिंग अदु कना अमतदा वारी लिथोकलमदे मागी मोंग मतौ असिदा मोरबियसु यामना नुंगाइजरमदे मतम असिदा असोमदना हिंसाबसिंग अदुना थोंग अदु हांदोकलक्तुना ताइबंग मियोइबसिंगी मरक्ता लंदाबा लाक्लमी लिनिनना लुसिंगदुना हिंसाबसिंग अदु मोरबियसकी मनाक्ता लाक्लमी लिनिन लाक्पा उबदा मोरबियसना महांगना तौरक्लिबा असि करिनो मफम अदुदा लैरिबा मियोइसिंग असि करिसु मरा लैजबा नत्ते मखोय अनि अतोपा मफम अमदा चत्तुना वारी सासि हाइना हाइरमी अदुबु लिनिनना माना हाइरिबा अदु तारमदे मागी हिंचाबसिंग अदुदा लंदानबा हाइरमी हिंचाबसिंग अदुना मियोइबसिंग अदुदा लंदाबा हौरक्लमी मदुदगी मोरबियसना ताइबंग मियोइबसिंग अदुगी माइकैदा मखोयगी मिचंगदा लैदुना हिंचाबसिंग अदुगा लांथेंगनरमी असुमना माना हिंचाबा मयाम असिगा लांथेंगनरिगै मतम असिदा लिनिनना जुलियनबु फादुना थमलमी अदुगा मोरबियसता माना नुपी अदुबु कनबा पामलबदी मागी मथबाक्ता यावरिबा शक्तिगी नुंग अदु पिरउ हाइना हाइरकि मतम असिदा मोरबियसना उपाय लैत्रे खल्लदुना फरे महाक नुंग अदु पिथोकलगे अदुबु नुंग अदुदी मतिक चाबा मियोय नत्रबदी मदुगी शक्ति अदु सिजिनबा ngamloi हाइना खंगलमी
असुमना मोर्बियसना मागी मथबाक्तगी नुंग अदु लौथोक्तुना लिनिनदा पिरमी अदुगा मदुगी महुत्ता माना जुलियन बु लौसिलमी लिनिनना नुंग अदु हेक लौसिनबगा माना नुंग अदुगी शक्ति सिंग अदु मागी मसादा हपचिलमी नुंग अदुगी शक्ति अदु हेक फंगबगा महाक यामना कनखलक्लमी मदुदगी माना मोर्बियस बु हानबु होनरक्लमी अदुबु ngahak lairaba matung nung adugi sakti adu henman khibana mahak nung adugi sakti adu magi hakchang aduna puba ngamdraduna mahak mathwai thakhirami ningthauna mathwai thakrabada hingchaba sing adu makhoigi sangsar aduda amuk hanakhirami asumna morbiusna masada yaujaba magi sakti senba nung adu pithoktuna miyam adubu kalami asigumba magi kathokpa amadi taibang miyoi babu खंजबा मतौ असिदा जुलियाना महाक पुसु नुंसिरमी नुमित असिदगी हौना मोर्बियस मियोइबगी संसार असिदा ताइबंग मियोइबा ओइना हिंखिरमी अदुगा मियाम अदुनसु माबु लौसिनबिरमी असुमना माना निंगजबा मंगलान अदु ओंफाउनबगी अहानबा लंबी अदु माइ पाखिरमी वारी असि मतंग असिदा लोइसिनजरे वारी असि लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुम्नमकना गाकपिनबा नुलुकना हाइजरी मथंगी वारी थागलकपदा खंगनबगीदमक चैनल असिबु सब्सक्राइब तौद्रिबा इचिल इनाउसिंगना चैनल असिबु सब्सक्राइब तौसिनबिरमु थागतचरी।